Abaonchoreria korwa ase echiiro ya rigoma eyogotoka ase ekaunti ya Nyamira besokirie na kwemurunganeria ogotaigorwa gw'echiiro eyio, egento baganirie eserekari y'ekaunti ya Nyamira koenekia buna nkobaigorera bare echiiro erio nabarabwo begendererie buya ase obonchoreria bwabo buna enchera eyemo y'ogokinia uchumi ase chinsemo echio. Moriki oito Josephat Amisi naikerane ase echiiro eyio. Abaonchoreria ao ao ime y'echiiro y'erigoma eyegotoka ime y'econstituency ya Kitutu Masaba nigo besokirie na kogikeria chingaki chintambe chianyare koba chikoirwa amo noboteneneri bw'ecounty ya Nyamira erio koenekia buna echiiro eyio yanyare koba ekoigorwa bene erio gokonya abaonchoreria abwo ase obokoreri bwabo bwa kera rituko. Bono iga aiga nerigoma ekiiro ntobwati etochandegete. Abang'ina tochikoreta igo togotwerwa ekero embura yaturwe ebinto biaito biatwerwa, bono ntobwati ase tokobeka nonye na omotumba tobwate twasinyirwe ase toko ase tokwanekera. Abaonchoria boigo nigo bamentire ng'a echiiro eyio yanyare koba egekoira egeka egetambe, eyio yaireire anene ebinto ao ao, ebianyarete koba bikoagachwa ase echiiro eyio bianyare koba bigosareka, kobwatekana nogotaigorwa bene gw'echiiro eyio. Amarieta ng'aki Teresa Osoro, seito ne rigoma, edistrict ne rigoma, ende ensemo ya Nyamira. Echiro ya rogoro iga iga, twaborwa ase tokobekana chinyanya, chichumbi etomenyete isiko. Tobwati noro ase tokenyera chinyeni, sabe eserekari ye county ya Nyamira, amaendeleo are rigoma. Nonya nabo, Abaonchoreria abo boigo nigo basabire oboteneneri bw'ecounty ya Nyamira bonyare koba bokoira egetambo kero ase obwango na koenekia buna echiro eyio yanyare koba gekoigorwa bene, erio enyare koba gegokonya abaonchoreria abwo. Ekaagachwa amachengo agure. Bono ntorochi gaito ogochi-gochi, ntobwati nonya nebibanda ebi tokoonera. Twachire koganya baigore, bangire gotoigorera. Ng'ai gose nyaribo okare, omoemusi oito ng'ai okare? Naki twachandekire, motare gwancha motoigorere echiiro yaito erinde naintwe totware amagenderero. Gaki igo togosaba ng'aki ecounty ya Nyamira gaki eserekari yaito etagotokonya etoigorere echiiro babegete igaa chitangi chionsi bakabeka chiatagoirwe emera ebinto babegete biatagoirwe biachire bono tosumbogete. Chingaki egetaseni kia Ndizi Television kiagenete konyora oroboti rwa bene goetera ase omonyakerogo na omoteneneri bw'echiro eyio nigo anyarete koba akoenekia koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ewodi ya Rigoma eyio egotoka ime constituency ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira eriterane Josephat Hamisi.